Tatiani tuoneko zomwe zikuchitika ku South Africa kuja nanga sinde kuti dzulo lonse osayankhulanapo ndati kuonatu pa screen patupo konena kuti to amenewoto ndikuti nda Malawi amene ali ku South Africa ku Durban chaku Sherwood Hall kumeneko tu zili motero. Mungathe kuona zono lino mudi yasintha anthu ndekuti no basi to kukumata nanga apanga motani. Komanso mukaona situation, I think mukamuona moti pa video situation mene kuonekera kumeneko kuti no iyayi sizili pabwino. Akukamba zoni na kuti nambala ija yashuta kwambiri yapita pamwamba ndipo no iwonjezekerabe yashuta kufika patino. Okay. Deyo mweti nabweresa nkhani dzakoyamba tinangokamba zono tino Amalawi okwana 500 akasonkhana kumeneko. Komano atakayendera Adamu ali kuchokera ndekuti kuja ku embassy ya Malawi anakamba zonena kuti no apapatu anthu adza tsopano tikhoza kumayembekezera zono lachitatu mwina ikhoza kufika 1000 ndekuchoka lachitatu kuzafika panopa ndekuti 2 more days added kwapezeka zonena kuti no akuti tu nambala ija yafika over 4200 anthu apitirira 4200 mwinaso pano tizikamba za 5000 chifukwa chonena kuti anthu ochoka m'madera osiyanasiyana notsopano kumeneko ku Durban akusonkhana kumakapezeka pamenepo pa Sherwood Hall. Chifukwa chani? Chifukwa chonoti no ndi pamene pakhala ngati pang'ono pali chitetezo fa pala apolisi komanso sinangasonkhana osamalawi pamodzi ndengati kungabwere mwina mwake ena kuti akadzapange chiponga pamenepo atake pamenepo ndekuti nkhondo ikhoza kubuka pamenepo Amalawi sangalole zonoti no ndekola chitopangidwa atake pamenepo akungoyang'anira iyayi. Komanso ndizonena kuti no pamenepo ndi pamene pakhala ngati no ndipo phweka tsopano kuti no akanyamuke kumabwera kutani kunoko kumudzi nanga sinde kuti zadziwika zonora Amalawi ali pakuti nda akasonkhana pamenepo zono mabasi ngati angabwere azanyamula anthu pati pamenepopo. Akupempha magayizi okunena kuti no tikupempha tathamangisani nkhani za mabasi zochonde muzatani muzatenge akakhala amene akuyang'anira pamenepo amakamba zono ndi mmene zitili pamene papa kampu iti kuitseka chifukwa chonena kuti no malowa atani adzadza malowa ndionena kuti akuchepa ndi gulu lomwe lilipo pano nde pali zinthenda chane za ukhondo zinthu zambiri sizikuyenda nde chimene tingapanga apa ndizonena kuti tikuyenera nde kuti no titseke kampu iyi titsegulenso kampu ina chakufupi ndi komweko cholinga chonoti no Amalawi amene akubwerabe kumasonkhana pamenepo ndekuti tingatheno kubuka kwapezera noti no ali malo ena akabwino kuti tinguti kapezere malo noti no mabasi akamazabwera azafike society imeneyo ndikukatengaso. Komano right now as I speak ndikuyankhula panopa akuluakulu ndizonena kuti no Amalawi adzakhoza kukhala kutani akupitabe kumeneko kumaonjezereka amene ali pamenepopo ndekuti they can bear witness with me akhoza kukhala ndekuti nomwina mboni za ineyo kuna kuti no pamalopo ndizona kuti pakungowonjezekerabe chifukwa poyamba pamapezeka kuti pamaoneka space ina yake koma pano pasimungathenso kuona space kudzadziratu ndi zinthu zomvetsa chisoni akamakambaso amene akunenera kunota tathamangani muzatitenge chifukwa chonoti ndi mmene zilili panopa tochitopempha president chonde a president a dziko lathu pangani zonena kuti muzatitenge kunoko titumizirani yani ma transport chifukwa apa ndizamvetsa chisoni pali tiyana ting'ono apa kuona zakudyaso ndi kuti nozikuchepa nanga sinde kuti anthu adzathandiza magezi for I think tikubala kuthamangira ka 5 days ka day number 5 inoi those guys bring help kumathandizidwa ndekuti ndi amwenye adzawa nawo amwenyewo kodi aitagwetsa ndekuti business yawo yonse gift from the givers amene choncho kuti no mphatso zochokera kwa anthu opereka kuli bungwe limene lidzali likuthandiziranso kwambiri komano kodi ino ndathandizira mpaka nalitino sangakwanisi ndekuti tikuthandiza mpaka kalekale. They are trying their best koma ngati bomaso ife timayembekeza zonoti no anthu ondekuti anakathandiza nkhani zokuzana ndi zakudyazi kodi no akuboma simungathandize so mwina andikena kaya kantonyo kena kaya kuti mwina make for the meantime pamene akudikira mabasi asachitete kuti kukhala ndi njala anthuwo fata kudandaula kumene amba kupita akusopano ndi njala zokha zijankadandaula achina luse zija kunoti no kumene tafika kuti ndikuona kuti anthu atithandiza repasa zakudya tifotokoza koma kodi no mpaka nalitino chauche chijaso nawonso ayamba kugonja chifukwa chonoti no aluwa ndithu m'matumba mwawo kukumba mmene momo ndikutithandiza koma zinthu akapeza mpaka nalitino ndi zinapezeka kuti anthu adzanangokakamizika kunyamulidwa mpaka kukasidwa kuchani kulindera chifukwa chonoti no anthu amu community amene amathandiza china onse anafika point noti no apapa ndeyo tinotu
tikufunikira changu mapeto wake ndikuti tikhala anosapereka tikakhala osapereka tonekasongera anthu oyipa tizichita zefanso tikulepheranso kuthandiza chani anthu ndi anthu anayesetsa ndithu kuwathandiza ena alusi aja ndi chakudya the same even kuku anthu akuyesetsa kuwathandiza mwinanso maona zimapoto zomwe zikuphikidwa pakumaphikidwa zinthuzo is just so sad of course amalawi onde asonkhana pamenepo keeping company with each other basi no mavuto akumangokhalabe amadzulo omwewo madzulo ndi amene kukumavuta kwambiri fo masanano ngakhalebe kuliko zizira mwina anthu ena kebe kumakhalabe kanyengo mwina kadzuwa kudzaombako pang'ono mphepo choncho kuzizira komano madzulo aja ndi kumakhala tino dzuwalo kulibiretu ndikuti anthu basi panjaso pantete ngati apopo mwina mwaonanso muzitsuzi zina zoti fana zimene kugona ndi pamene popo ndithu paibenso kuchitira mwina dandolo kapena tengono tino concern yayikulu kwambiri ndiyo ngukhuzana nditi ana ting'ono timene ndikuti no sitili pabwino kuli zinthenda kunja kwachino zibayo chani angathe kugwidwa zimenezo akuluakulu timazuzo tino they can bear with it akhoza kuyesesa ndithu kupirira komano ana adza ndikuti akuayika pa chiopsezo ndi zomwe zaoneka apa akuluakulu ndikamakamba mbuyo muchandakhala ndikukamba kunena kuti no tiye makanda timene tili kumene koko ana onse tapangani zonena kuti akhala otetezeka asibwera kuno kumuzi we need them to be safe tikufuna akhala otetezeka and the only place they can be safe malo amene angakhala otetezeka ndi kuno kumuzi tapangani zonena kuti mukatenge help these kids for anabadwira kumeneko kwambiri wabadwira kumeneko komatu atabadwira kumeneko mukuyenera udzozona kuti anawo ndi akunoku ndi ma citizens akumalawi kuno kwawo ndi kunoku ndi azibwerera kumudzi kumene they can feel safe and well taken care of akhoza kumamva zoona kuti kusamalidwa ndi mabanja athu ndi makolo athu ndi dziko lathu so mukatenge timakamba ngati kunena kuti mwina make ndi nthano zina zake komano mukati muone ndi kuti ngakhale muzithuzi ndi tiana tambiri ndipo kuli ana ambiri zithu zomwe zikuyenda m'masamba zomwe kuyenda pena palipo kuli ana ochuluka kwambiri sizoti tinayi ndi chiwerengero cha anthu ochuka kwambiri anthu amene akuyenera azibwera kuno ana amene akuyenera azibwera kuno so help them please we beg you ndikufuna ndikambenso nkhani zokhuzana ndekuti ndi achinaluse kaisi amalinga ndikuno ndakhalabe ndikumakupasani ma update achinaluse ndizoona kuti akwera mabasi tsopano kumabwera kuno kumudzi ndizotinso adutsa pa Bait Bridge ndipono ali munjira ngatinso sanatuluke Zimbabwe komakhoza kukhala mwina anakalibe cha mu Zimbabwe momwemo kumabwera kunoko kumudzi zinayenda motere kulindera kuja tinakamba zoona amapangidwa process kumene kuja kunapita ndeko tino akuboma kukalongosola zina chilichonse komano kwanyamuka mabasi okwana 8 kumabwera kuno kumudzi atanyamula amalawi ndino mukakumbukira bwinobwino muona zoona tino amalawi amene anachoka ndekuti no kuja ku Gansby ndi ku amati kuti ku Claremont right yeah amalawi amene anachoka kumene kujaku amene adza analipo mabasi kwada analipo ngati I think analipo atatu right I think analipo atatu yeah analipo atatu ya ku Gansby Claremont ndi dzina dera linaso amatika understand chanika ose amene wo analipo ndekuti no atatu mabasi amene adza tiyembekezo zono ndekuli kumaina kupita mabasi atatu so kukawa atengene ngasi mabasi jana South Africa ndi adagwira ntchito yawo kasiya kulindira ndikuti mabasi amalawi amene akafika umene kuja kukatenga omwe amene okhala mabasi atatu komano kwapezeka zoti kwanyamuka mabasi 8 ndikuti ndi mabasi ena 5 owonjezera boma linatumiza mabasi okwana ndekuti no 8 mabasi 5 amene wawa ndi amalawi ena amene achoka tsopano ku Durban nawonso ananyamulidwa kumeneko we don't know how koma anakapezeka zoti akafika kulindera ndino mabasi amene onso ndikuti 5 tingoti anthu 5 gulu la mabasi 5 imeneyo toti linanyamulidwa nawonso kulindera kuja linangofika amene kuja nkupariza ndi achinaluse aja ndikuti onse kumakwanano mabasi nonso pano 80 ndikumabwera kuti kunoko kumudzi komano luse kaisa makamba zoona kuti apapa ndizoti atipasa mafoni ayi apapa ndoti tanyamuka mabasi 8 ndipo pano pamene zililimu tafika ndithu pa Bait Bridge basi tuwautali mwina zizi tingozozoona kuti mwina nangasima network ino mamakhala kuti basi yafa pamene popo nangasanga kwisusu ntchito achina MTN kapena Telkom ku South Africa ngatali mu Zimbabwe nanga kamafika mu Mozambique basi ndekuti disconnection mpaka nakumazafika ndiye kuti kunoko kumudzi pamene tingave zambiri komano
so much good kunotino anthu anyamuka tikuwafunira zabwino zonse akamba zoti katundu wawo yense amene anafika naye kumeneko anyamulira palibe amene wasiyidwa wina aliyense wanyamulidwa ndithu kumabwera kuno kumudzi ndipo tiyamike chifukwa cha maprocess amenewo chifukwa chogwira ntchito yotamandika ngati imeneyo kuchokera kuboma tiyembekezerenso kuti no awawa anzathu amene ali makamaka ku Durban amene wasali pabwino for nambalayo ndi ayi ochuluka kwambiri makondishoni awo sali pabwino so please katengeni anthuwo azibwera kuno kumudzi tikuwafunira ndikuti ulendo wopambana chinaluse kaisi ndi timu yawo yonse kuti azafika kuno kumudzi and we always say kuti no kuno kwifeyo manja athu ndoti tatsegula kale kuti no mukabwera kuno tikulandirani kuno ndi kwanu. Always you feel at home, feel loved. Bwererani kuno kuti zaone kuti no moyo kodi utitengera kuti no akuti